Мама, я белорус, и я счастливый, что мать мову мне дала, что родную песню передливую, и скучу я белорус. Я белорус. Так, мне кричит Кристина. У меня так само есть хлопчик, правда, он уже не маленький, ему 14 год, и он вырос вышел за меня. И я так издивляюсь часом, когда хочется послушать его обнять, прям высоко-высоко тянуться. А мы с вами сегодня трошки погуляемся. Любите гуляться? Это одна из таких улюбленных тем моего сына. Сына кричит Мирон, а это бычок, и его кричит Змитер. І тема нашої зустрічі сьогодні гроші і все, що зв'язано з економічними і фінансовими темами. Вивчити вопрос, як ви думаєте, діткам гроші потрібні? Жив-был бычок, и было бычку 5 годиков. И захотел бычок сходить у Тримленд. Там карусели, там аллеи, там горки, там весело. И пошел, собрался и пошел в одну дорогу, не испытал мамы с татом, не важно так робить, пошел сам. Пришел, а его не пускают. Кажуть, треба набити квиток. Бычок каже, як набити? Я хочу на горку. Він каже, ні, треба набити квиток. Треба платити гроші. Які гроші? Де я можу взяти гроші? Як ви думаєте, де може маленький бычок взяти гроші? У мамы и таты, так? А де мама и тата? Бычка могут взять гроші. Так, на работе, да? Так, мама и тата заробляют гроші. Ходять не просто гулять по кругу садочку, а ходять заробляти гроші. Ну и мама каже, добре, бычок, ты, конечно, не имел рации, что пошел сам, але ты у нас растешь самостойным, смелым бычком, ходишь разом с татом теперь у парк, и ось там тебе гроши. И достала мама такую речь, как это называется? Кошелек. По-белорусски еще можно сказать и кошелек, можно сказать гаманец, можно сказать ватсок, а мужчинский еще монет называется. Так, есть такие. И так, что тут у мамы есть? Есть гроши. Так? Давайте порасглядаем гроши. Разглядали, тримали в руках. Что намалевано на белорусских грошах? Разные. Так, ну, лічби есть, правда? Гэтыя лічбы гэта колькі грошай мы маем. Калі 10, то 10 рублёў. Беларускія грошы называюцца рублі. Так. Тут 20 і будынкі розныя. Прыгожыя будынкі за ўсё Беларусі. Так, гэта 50 рублёў, правильно. Вось. А ёсць у іншых краінах таксама грошы. І яны называюцца не рублі, а інакш. А хто ведае якія-небудзь грошы іншых краін? Пиратские гривны у якой країні? В Україні. Так? Злоти. Злоти у якой країні? У Польщі. Так, а піратські гроші там хтось казав. Як називаються піратські гроші? Дукаты и дублоны. А у кого пиастры? Так само пиратские. А які гроші у європейських країнах? Так і називається. Євро, так? Євро. По-разному можна вивчати. Євро. Є ще такий варіант. А як називаються гроші американські, Сполучених Штатів Америки? Доляри. А калі ми їдемо в іншу країну, бычок з татом собрався
збирався у Дрімленді, збирався поїхати у Диснейленд. Йому достатково буде білоруських грошей тільки з собою. Диснейленд знаходиться, є у Парижі, є у Америці, у різних інших країнах. У Білорусі, на жаль, поки немає Диснейленда, є інші парки. Коли є картка з білоруськими грошима, то Вот, картка. Давайте теперь поразглядаем картки. Гроши можно иметь не только в выгляде таких паперов, монеток, да? А можно иметь гроши на картках. Тримайте, можно разглядать. Коллекция разных карток. О, картка. Так. На что ж вам столько? А они уже все вышли из ужина. Я их такого. Все старые. Значит, так, ну, тут старые, есть и новые. Бачите, банковские картки. На этой карте написано имя человека, вот тут унизе, да, латинскими литерками. Пишут имя и прозвище человека. Вот тут сверху такие долгий номер, шмат лічбаў. Это номер картки. А трошки ниже такие 4 лічбочки есть. Это месяц и год, до якого эта картка сапраўдная. Ну, вот эта картка была сапраўдная до 4 месяца 2017 года. Так, теперь она уже не сапраўдная. Вот. А яшчэ сверху на картках написана, звычайна, написана назва банка, які выпустил эту картку. Але бывае і інакш. І вось, напрыклад, тут, можна я перелічку возьму, да? Вось тут назва банка написана з адваротнага боку. Бывае, што пишут не зверху, а з іншага боку. Так? А тут зверху написали просто назву картки, як яна называецца. Яшчэ ёсць вось такія вось такія сімвалы. Маэстро. Вось у каго таксама картка маэстро, два такія кружочки. Маэстро ці майстер-карта у кагосьці можа быць, так, ці навек падобна. Это назва платежной системы. Ёсць яшчэ одна платежная